Привет, ребята, с вами Леонид Контрибос. Сегодня я буду отвечать на ваши вопросы. Но есть одно но. Я буду отвечать уже не один. Знакомьтесь, это Леха. Он из Беларуси, и он мой раб. А я нічого не зрозумів. Ти що, ахує? В общем, это мое первое видео, где я отвечаю на вопросы не один, а с кем-то. Надеюсь, будет весело. Хотя я этого не обещаю. Ці п'єте ви чай? Ну так, а хто не п'є? Я не хочу ничего говорить, так как он за меня все ответил. Ці любите ви Польщу? Влада дрянна, а так нормально. Я лучше промолчу. У якім горадзе жывяце? Я з Магілёва. Ну, а я из Ишимбая. Колькі вы сябруеце? Недзе 3 гады. Ну да, где-то 3 года. Піва ці чай? Чай, вядома, мы ж не алкашы. Не хочу отвечать, так как он уже за меня ответил. Як вы пазнаёміліся? Аднойчы я сядзеў YouTube Shorts і натыкнуўся на відэа Леаніда. Мне яно спадабалася, і я вырашыў паглядзець гэты канал. Пазней я стаў фанатам Леаніда, а калі ў яго з'явіўся свой тэлеграм-канал, то я стаў адным з першых яго падпісчыкаў. Пазней мы размаўлялі ў чаце, аднак яго твару у мяне не было, так як ён пісаў ад асобы чата. Потым я неяк сядзеў у іншым чаце і знайшоў яго тварыку. Мы з ім спісаліся і сталі лепшымі сябрамі. З чаго пачалося сяброўства? Мы разам кахалі кантрыболс і сталі гэта здымаць, а пазней я стаў для яго нейкім памагатым і правай рукой, бо ён часта бярэ мае ідэі і просіць мою агучку для яго відэа. Ну, если перевести все на русский, то вы точно поймете, о чем он имел в виду. Чым вы захапляецеся? Я ў асноўным захапляюся кантрыболс, гісторыяй, геаграфіяй, палітыкай. Я увлекаюсь КБ, историей и политикой. Якая у вас мара? Моя мара — гэта сустрэцца ўжывую з Леанідам і прыдумляць новыя сумесныя праекты. Милая пони, ага. Не понял. Камера все это время работала? Камеру вырубай. Выруби, пожалуйста. Что ж, ты сам виноват. Ребята, приносим вам глубочайшие извинения за предоставленные вам неудобства. Но наш оператор оказался в больнице, и автору пришлось найти замену. Давайте пожелаем ему скорейшего выздоровления. А ты ничего не видел и не слышал, понял? Знаете государство Босну и ее власть? Если да, то как к ее власти относитесь? Не знаю, я вроде где-то и слыхал, а не помню. Короче, нейтрал. Ведаем, у Афрыцы. Неяк усё роўна гэтая краіна знаходіцца ў дупе Афрыкі, таму хутчэй за ўсё нармальна. Малако і печань ці чай з бутэрбродам? Абодва варыянты, базавыя рэчы. И то, и другое. Как вы относитесь к нынешнему президенту России и Беларуси, то есть Путин и Лукашенко? К Лукашенко я отношусь нейтрально, так как я о нем ничего не знаю и никогда не бывал в Беларуси. А вот к Путину совсем другое отношение. Думаю, вы понимаете, о чем я. Лукашэнка добры прэзідэнт, адзіны недахоп — абмежаванні свабоды слова. Пуцін гэта не самы добры прэзідэнт на дадзены момант, бо зараз падтрымліваць Пуціна — гэта ўвогуле дэбілізм. Калі браць першыя два тэрміны, то Пуцін быў рэальна добрым прэзідэнтам, а калі зараз, гэта проста ганьба для ўсёй Расіі. Движуха. Как относишься к стране Австро-Венгрии? Ну, мне как-то все равно на нее. Краіна быццам бы нармальная, але з-за слабай улады і праблемы з народамі ўнутры краіны гэта ўвогуле асобны сюжэт. Как относишься к мему, связанным с СССР? Ну, если этот мем никак не оскорбляет эту страну, то мне как-то нейтрально. Не, ну зразумела, што гэта прыколы, але калі гэта паўтараць сотні разоў і хтосьці нават у гэта верыць, то я проста ахраняю з такога ўзроўню дэбілізму. Какие идеологии тебе нравятся, кроме социализма? Ну, не знаю. З ідэалогіі я не ведаю, але калі па форме праўлення, то гэта канстытуцыйная манархія, бо гэта больш-менш адэкватная форма кіравання. Абсалютная манархія — гэта... Не, ну вы ёбнутыя, ды гэта немагчыма проста ўсю ўладу цару аддаць. Гэта смяротны прысуд для імперыі. Как планируешь провести летние каникулы? Не знаю, потому что, когда я что-то планирую, то все через одно место. Навучыцца граць на электрагітары і паступіць у каледж. Что ж, это видео подходит к концу. Всем пока, ребята.